Welkom, leewa Frint, to noch eene korte Auntwuat von de groote Froag. De Froag es vondoag: Woo saul een Maun siene Fru leewen? Un ons woat foaken jelieet äwa de Ehe von Efeesa Kapitel 5. Wie wellen een bät seenen, waut meenen dise Varschen fa ons un woo sell wie aus Mana onse Frues Leew wiesen. De Varsch, waut krakjt ver de Varschen es, 22 derch bat 33, es sea wichtich to vestonen, waut daut doa sajen deit, soo daut wie vestonen kjennen, woo wie onse Frues sellen leewen. Doa sajcht daut, daut wie sellen aula een aundra unjadon sennen. Wie sellen aula een aundra deenen. Un wie aus Mana, de Wajch, woo wie onse Frues deenen doonen, es derch Leew. Soo, wan wie denkjen aun waut daut meent, daut wie onse Frues leewen, dise Varschen, dee lieren ons sea kloa, wie sellen onse Frues leewen, soo aus Christus de Jemeent leewen deed. Christus es de Jemeent goot, un wie sellen am brucken aus een Simbol, nich daut wie volkomen sent, nich daut wie Gott sent, nich daut wie daut Rajcht haben, toom äa krakjt sajen, waut see saul doonen, oba wie sellen onse Frues leewen. Soo, woo sell wie dit doonen? Ieeschtlich, wie sellen äa leewen, äa goot sennen aus een Leida. En Efeesa Kapitel 5, 23 sajcht: Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit, fa dee hee sikj selfst hanjeef, äa Heilaunt to sennen. Wie sent werkjlich nich onse Frues äa Heilaunt, wie sent nich äa Rada, oba wie sellen an leewen, derch an leiden. Oba wie sellen äa leiden, soo aus Christus de Jemeent leit, un waut deed Christus? Hee jeef sikj selfst han fa äa. Un soo hia es uk een groota Unjascheet tweschen een Leida un een Boss. Wie aus Mana kjennen nich onse Frues äa Boss sennen. Een Boss es eena, wäa bloos romschekjen deit fa sikj selfst opptobuen. Oba een Leida es eena, wäa aundre leiden deit to daut, waut goot fa an es un fa de gaunze Famielje. Tweedens, wie sellen onse Frues leewen aus een Deena. En Markus Kapitel 10, 45 sajcht et: Soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj to bedeenen to loten, oba om to deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Soo, Jesus Christus wia een Deena, un wie aus Mana, wie sellen un wie motten, wan wie wellen een Väabilt sennen von Christus, wie motten onse Frues lieren deenen. Un dan aus een Priesta. Hia räd ekj nich von eene katholische Kjoakj, een Priesta ooda irjent soo wieda. Oba wie sellen jeistlich aunstonen, jeistlich onse Heima un onse Frues leiden. Wie läsen hia en 26 un 27 sajcht et soo steit, daut hee äa heilich kunn, aus hee äa ieescht met däm Wota, soo aus daut Wuat met, soo aus met Wota jewoschen haud, daut hee en siene ieejne Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wia. Wie aus Mana, wie haben nich de Oppgow, daut wie onse Frues heilich moaken. Oba wie haben de Oppgow, onse Frues to leiden un jeistlich auntostonen fa an, soo daut daut Wuat Gottes un daut, waut Gott en äa deit, Frieheit haft toom wausen en äa. Un dan noch een Wajch, woo wie onse Frues leewen doonen, es daut wie äa werkjlich goot sent un äa Leew wiesen doonen. Wie aus Mana, wie jlikjen uk Leew, oba wie feelen daut foaken een aundren Wajch aus waut Frues doonen. Un soo 25 sajcht: Mana, siet june Frues krakjt soo goot aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa äa hanjeef. Leew es eene Entscheidunk. Wie sellen de Entscheidunk moaken, Leew to wiesen, daut onse Frues daut Leew seenen kjennen, soo daut äa nutzen deit. Nich bloos Leew wiesen, daut wie daut jlikjen, oba Leew wiesen, daut et äa soo nutzen deit. En Kolossa Kapitel 3, 19. Varsch sajcht et soo steit: Un jie Mana, siet june Frues goot, siet leeftolich un nich hoat to an. Dit moakt dan, daut wie seenen onse Frues aun nich aus schwake Menschen, oba soo aus Menschen, Dochta von ons Kjennich em Himmel, wäa Gott to ons jejäft haft, daut wie an werkjlich goot kjennen sennen, daut wie an oppbuen kjennen, daut wie kjennen äa ermootjen, soo daut see kaun aules sennen, waut Gott äa to jemoakt haft. Soo, Mana, wan wie onse Frues goot sennen, wan wie an goot sennen, aus Christus de Jemeent goot es, un wan wie an wiesen, woo toom Jesus Christus nofoljen, daut wie een Simbol kjennen sennen von woo Christus de Kjoakj goot es. Well junt aula danken vondoag fa dit Video met mie moaken. Ekj wensch junt een gooden Dach. Gott sien Säajen.